11 cia rukiri, aria bamwithukire bakigeria kumwinyangia kiwendo na kinya nkuruki bamutiga na banja cia mwiri. Mwari uju ethiritwe agitetheka nyuma ya kuuga mbu aria aturi bachumirie na mpwi na kumutunyukia njarene cia aginthoni baba. Kungi naku kauntine o iu ni kuumirite kieba ntere cia Mugwe nyuma ya mwana wa grade 6 guchita uturo na njira ya gwichuria. Paul Kabithi na nteto iji cia kurituya nkoro. Mwithiria mami wogue akiriraga. Ii, antu bamukaritie au baba, bau bamutethirie. Ii. Ni ikarika ria kithikiro riria rikarikite ntere cia Tharaka muthenya kwe mthika caitiri. Ara kaana gaka gakari gakithomagira cukuru imwe ntere ino kirasi ya form 2. Gwathiite cukuru rukiri gwata gwithira ararikana na mang'ara ntaga matakumenyekana mara mombire kumukinda na kwithinjira kinya. Untu buria butemire mwari uyu arauga mbu aturi baraya kumutunyurana na abinyangi aba bara nkuruki bombire kuringa kathaka. Kinyira mbere begirwe, ibegirwe mwana, muntu akiuga mbu, akiuga gugu, "Njuni buntethie nkuuragwa." Indi ndio baugirie, bakuugia area manager nakinyire o, na kinya assistant chief nakinyire ogo. Irio agitire bungi bamutharia nagu akwogetwe. Irio alafu baringire ya muri nkari ya station ya Marimanti yaya. Ikuja riria tujukia. Chibo wa Kamatungu sub-location, Bwana Muriuki Makunya ikujire kari kairi. Ara nkuruki mbitao yake nene kiri aciari. Bwa ndomba, twana turi araji tucire bantu akubi na cukuru, nikenda rukamama gakubi na cukuru, especially micii iria akubi agu, nikenda riria boka kuthi rukiri, na nontu bwa mathaa ma kuthoma, bakaira mbwa bakiuga bena security mbega. Kana gwatu ugu, bacia antu bakumagaragia, nontu kwina hatari thaino, antu bena thina, na nontu kwina uhalifu mono. Inkuromba aani baja akubi na cukuru iria bakuthomera day schools, nikenda bakathira mbwa kuba bakiuga batena hatari cia thaino cikuthira mbwa ikiumira. Ikarika ringi ria kithikiro rigikujirwa nturene Mukuthuku ntere cia Chuka. Ara kamwana gaka muntu karume ka grade 6 kaumbite gwichuria untu buria butombite gutuigwa njau mwankire nthi. Na nkuruki tukeraniria na antu ba mucii ni ati makarika ta mama magwichuria imakujiritwe gwa kagita muciini uyu. O thaa nakinyire baba ona wake nakinya. Ona miongo iria ukwona baria ng'ombe uu narumite kwa uu. Riu aracirithira o thaa nthiite kubanda, akinamutumana, akumutumana, twetererete ingi mwana auka, twambwira atwitire, ii tukithii nabo tukinethira agwicuria. Riu nika nacire nauma kuria ndari, ndaca ndeta mwana ingi mambitiriria tusukuma runji. Nerwa mene ecue nau mugundani. Kinauga nimbitirwe we, mambitiririe mbere ya gutuka. Ii metwa, nwaka neguire mbu, nkinauga kanthii nkone ka gwekara atia. Ii nkithii mwana niecuririe na athira. Atari mwana wari na mauntu mengi, nontu wana gwakwa ni aracaga akambitiria sukuma runji, agatumwa ni nyanya unguri bwa akamutuiririra. Kevin karari kaana kega mono, muntu arakethagira na njirani, ana uri mujirani we agatuma gakathii, katari kaana kari na mauntu mengi, tu ana nwaka tura. Nkiripotera Uru FM kuuma ntere cia Tharaka, Peter wa Paul, Ugwa Kabithe.